أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏакъикъат бохуш дерг. Иза хӀун ду аьлча, العقيقة هي الذبيحة аьлла. Ӏакъикъат иза урс хьакхар ду иза аьлла. التي تذبح عن المولود, дуьнен чу даьлла хир долуш долуш бер, и дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа цунна уьстагӀ а бей, цунна тӀера урс хьокхуш, цунна деш Ӏакъикъат ду иза. И хӀунда деш ду хьуна аьлча, شكرا لله, АллахӀ Дала хьайна ниӀмат даларна, Далла шукр деш, деш ду. Шуна Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم, боху Дала Къуръан чохь. Ша делла хир долуш ниӀматана аш шукр дахь, ша кхин а сагӀа даккхар ду шуна боху. وطلبا سلامة المولود, дуьнен чу даьлла хир долуш бер, цунна маршо лоьхуш, иза массо а сакхтах, массо а къинах иза цӀена хилийта. ТӀаккха цунна тӀехь цхьа а сакхт ца хилийта, и лохуш, АллахӀ Далла шукр деш, тӀаккха шариӀато деана долуш хӀума ду Ӏакъикъат. وهي شاة أو بدنة. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Ӏакъикъат дара, я уьстагӀ бу иза, я эмкал ю иза. Цунна бух хӀун бу хьуна аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: مع الغلام عقيقته, аьлла, хӀора дуьнен чу долуш волу беран цхьаьна, цунна цхьаьна Ӏакъикъат ду шуна боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀера дан дезаш. Пайхамар боху, عليه الصلاة والسلام: فأهريقوا عنه دما, боху. Дуьнен чу бер даьллачул тӀаьхьа цунна цӀий охьадахийталаш боху, уьстагӀна урс хьакхалаш боху. وأميطوا عنه الأذى, тӀаккха цул тӀаьхьа цунна корта дӀа а башалаш боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ворхӀалгӀачу дийнахь. ТӀаккха имам ДжаӀфар бин Мухьаммад Садикъ боху, Дела реза хила цунна: العقيقة يوم السابع, аьлла. Ӏакъикъат бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа ворхӀалгӀачу дийнахьа, тӀаккха иза дар суннат ду, оцу дийнахь цунна корта дӀабашар, цунна хӀора корта дӀабаьшначул тӀаьхьа цунна хӀора массарах сагӀина деши далар, дети далар, иза Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лелийна некъ бу иза. Пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: عن الغلام شاتان, аьлла. Дуьнен чу бер, кӀант дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа шиъ уьстагӀ бер суннат ду шуна, зудабер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа цхьа уьстагӀ бер суннат ду, аьлла Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ахь дуьнен чу кӀант ваьллачул тӀаьхьа цхьа уьстагӀ бийча, иза суннат кхочуш динарг ву хьо, хьан аьтту а балахь, хьайн таро а ялахь, дезо дерг хӀун ду хьуна аьлча, ши уьстагӀ бер ду, йоӀана тӀера цхьа уьстагӀ бер, عليه الصلاة والسلام, вай Пайхамар бина некъ бу иза. عق الحسين والحسن, Хьусайн, Хьасан дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏакъикъат дира боху. عن كل واحد منهما, цу шиннах хӀорах шиннах, كبشين مثلين متكافئين, боху Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ши ка бийра цо боху хӀоранна тӀера, тӀаккха цхьабосса а болуш, тӀаккха цхьатера а болуш, ши ка бийна хӀора цу шинна тӀера. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: من ولد له ولد, шена доьзалхо винчунна, فأحب أن ينسك عنه, цунна тӀера цо гӀурба дойла, Ӏакъикъат дойла, аьлла Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Дала дуьнен чу мел долуш долуш бер ийман чохь, ислам чохь долуш, дена, нанна муьтӀахь долуш, тӀаккха шайн юьртана, шайн махкана пайдехь долуш, ийман чохь, ислам чохь Дала кхиа бойла-кх ша верг. Дала тӀаьхье беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.